хӀинца Украинехь тӀаккха бахана нисбелла хила болу вай кӀентий, вай вежарий. ХӀокху махкахь Ӏаш дехаш ду вай. ХӀокху пачхьалкхехь Ӏаш дехаш ду вай. ХӀокху махкахь, пачхьалкхехь Ӏаш дехаш хилчи, хӀоранна тӀехь декхар ду, хӀоранна шен хьакъ ду. И шен хьакъ вай хьадехарх тера, вайна тӀехь долу декхар дӀадала дезаш ду вай. ХӀокху махкана тӀедогӀуш долу зе, зулам, динах лардеш, тӀаккха даьхни лардеш, доьзал ларбеш, сий лардеш, оьздангалла ларъеш, оццул дӀахӀотта хӀоранна тӀехь декхар ду. Генара зулам и герга ца даийта, цунна дуьхьал вахана и зулам гена долчехь духатохар, и декхар хуьлу. Тахана цигахь дакъа лоцуш, тӀаккха шен къоман вахархо ву, хӀокху къоман вахархо ву, тӀаккха хӀокху мехкан вахархо ву, хӀокху пачхьалкхан вахархо ву. Цо шен декхар дӀалучу хенахь цигахь, оцу латарехь, оцу латарца, и кхалхарца, цул тӀаьхьа верзаварца, хӀун хьукам лелар ду аьлча, Фатавал Кубра олуш жайна ду Ибн Хьаджар ХӀайтамичун, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах. Цо шен жайнахь даладо. Иштта сурт хоьттуш, иштта хьал хоьттуш, шен ният дин толо и лардан, и ният долуш, цигахь ваха а вахана, латар хилла, цул тӀаьхьа кхалхар хилла, и болх лаьлча, цунна тӀехь хӀун болх лелор бу аьлча, гӀазотехь дӀакхелхина волчунна болу белхаш лелор бу цу тӀехь, цунна докъа ламаз дийр дац, и лийчор вац, цунна марчо, хьарчо дац. ТӀаккха иза Дала мукъалахь сатуьйсуш ду вай, оцу даржехь хир ву аьлла даладо цо. ТӀаккха вай ду-кх иштта Дала мукъалахь. Сатуьйсуш ду вай, тӀаккха оцу даржехь уьш хир бу, Дала мукъалахь. Дала шен къинхетамца оцу дарже уьш кхача а бойла. Дала оццахь бусалба динна вай маршо тахана хӀокху махкахь дакъа ду вай, хӀокху пачхьалкхехь. ХӀунда аьлча кхо дакъа дича, цхьа дакъа бусалба нах бу. ТӀаккха оцу и дакъа а ду вай, тӀаккха хӀокхахь Ӏар-дахар ду вай, вай дин лардеш, вай сий лардеш, тӀаккха даьхни лардеш, оьздангалла ларъеш, гӀиллакх лардеш, массо а агӀор дин чу бохуш болу белхаш, оцунна генара хьаьжча, еш йолчу ойланашца вай хьаьвсича, ара а бевлла эццехь, и дакъа лоцуш хила болу и вай кӀентий, церан ният нисдолуш, уьш арабевллачхьана Далла гергахь йоккха ял йолуш, Дала мукъалахь, Дала оцу йолуш кхача а бойла, Дала иштта дика царна диканца бекхам а бойла. ХӀора вала везаш ву, хӀора шен каш чу вижа везаш ву, хӀора Далла дуьхьал хӀотта везаш ву, хӀоранга Дала ша дийцинчунна жоп доьхур ду. Динехь, бусалба дин тӀекъан тӀехь тахана цара лоцуш долу дакъа вайна жайнашкахь гуш долчу, бусалба динехь гуш долчу, анди Ӏилманашкахь дӀадош, кӀорга жайнаш, даккхий жайнаш, жайнашкахь шайн нанош олуш хила долу жайнашкахь охьабиллина болу некъ сирла къегина бу, оцу некъа тӀехь, тӀаккха гуш долчу хӀуманца, оцунца хьесап дарца, тахана церан ойла айа а, уьш яхье баха а кхиа, тӀаккха царна доӀанаш дар а, уьш Деле бехар а, тӀаккха царна толам бехар а, тӀаккха уьш толабар а, тӀаккха царах дӀакхелхинарг декъалвар а, тӀаккха царна тӀера ницкъ кхачар барамехь сагӀина хӀума яларца а, дика Ӏамал ярца а, массо а агӀора хӀокху цӀахь верг ша Ӏаччехь Далла хьаста а луш, Делаца йолу юкъаметтиг шен нисъеш, тӀаккха шен доӀина жоп далийта, шен Деле деха юьхь хилийта, дехча Далла жоп дала агӀо хилийта, оцу тӀехь къахьега везаш вай хӀора а ша-ша Ӏаччехь, жима, воккха, стаг, зуда, тӀаккха бер, массо а агӀор оцу тӀехь къахьоьгуш хила дезаш ду-кх вай. Цу веза сийлахь волчу Дала тӀаьхье беркате йойла бусалбачу нахана а, бусалбачу динна а, хӀокху махкана а, хӀокху пачхьалкхана а кхоаца, тӀаккха уьш буха а берзабойла, гӀоза-маьрша. Царах дӀакхелхинчун Дала и даржехь, гӀазот даржехь гӀаттавойла, кхана догӀу долчу къематдийнахь. И волчарна шапаӀат да хилийтойла, цамгарца, лазарца, тӀаккха Ӏовжийнарг, иза а Дала цунна ших шен дарбан тӀе а кхиавойла, къинхетаме хила волчу Дала тӀаьхье беркате йойла. والحمد لله رب العالمين.